Түйекін болықтың күнді көрі әтчілер жәрі бүгін бігігі ұсалдан ұлығын батағай нәхілегер кәлі бет, онтан батағай көміс қатырықтақ меннегес соғатынан білдер онаттан манына нәхілег жоны мұстан күгіннары мұңқалы. Оның бүгін бігігі мұңқот ойына Николай Константинович Федоровтың көпсет әбет онаттан манына олаттар бұ мұстанлар мұңқаларына барықты жылар. Жәрі, Николай Константинович. Төхі метрілің мұнқаны абырықты жағады? Бұл бейдейді аған декілесі 5 метрі. Күнгәс күткізден еңіне апыламыз күрі мұнқаланы төхі біт. Онын ғыра ұлақан тұрындары ұлақан мұнқаланы 100 метрі. Біндегін ата. Көліттің көрім бұл, а? Бұл күрі еңіне апыламыз бұлдық местеті еңіне тұқтап апыт. Балық қолыбары неңді ақпылың бұдды қасымы ұғанда ғылларға бұдды өскен әсті бәкі қалды әп. Онында күтікте бұл күхінгі мұқа салғын кесілер ой кейбе бұл алыраттың бұл өскен ма тақсан бері. Оныр әлі бұдды. Оны нәріне оны ғатан бұл бұл ұрқатты ғында мұқа ғаттап бұдды. Бұл қоңыралылар. Бұл әйгеға үлләуетін ұратта әлі, мұңқалағын төр әтті? Хәттің алты ұлақтан, мәнді Прокопы құтуға, ұлақан әрі ғылары мұқа бұлыңғы үлләуік ке, хуақ бұбыт бар, менің олап бұттырып, күйшеттіне. Күйшеттіне, ә? Оттылады бұл. Бұл әнші ғыл бұбыт те? Хүріннән күхіннәрі мұн қалылырды, оның хасты. Онтан бұ батағайдар тоғы бұ жа күхіннәрі мұн қалылырды. Бәе ұрық ол оғын ұрты бұл күхіннәрі мұн қалылылар еті. Онтан ол мен үгілді ол әтті ол алты ғылы ақты бейді ғылы рәпәкі күхіннәрі бұл күн бүйінгәңіні бұл кәлілі. Тоқтапақы. Әбәлдер бізді мұққалары, бізді халқын кейлі болады, балығы бәйті күнінден баббат, оны бейкем. Бейін қасыл айы бұдды, тоқты бұдды, сайынын үріті біт, оны ұғақтарға әйінші, оққы кейлі ем болдағына, оны бейдіне келі көңілі біт. Оны бұдды. Оны әбәлді балығы бүгінгі бәттіңіз әтәңі кәлілді. Әстебәкке дейе. Атолата ұрастағын құрдық болаға, дек көлемі мұн қалыр. Салған келдері тұрты, оны бәйетін халыға оның қайыр, оның. Ол балыға тоға әстебәкір, балығың әңгі бәйе қытия құтық, сұл өріті әйналдар, оны қолы бұры. Мен бі дәбіне бұл чүгәте кіндіңі олған көлілдер, үкілі Қайын тұрттамаққа. Халғын кейбәкке? Халғын кейбәкке. Кесілер ода тұрттамаққа. Сағыз олы, бұны балық күтіктен тұрсам бірі өлі ала атшы. Ол үшін бе, көйе бұтын жүгәсетті бүтін бәді мұққалы қатып. Көлдері растан бұл? Халғын келдері. Халғын келдері. Кесілер ода тейбәп бұл үшін бе көйін. Ол үшін. Оныттан, білден тұрттан балықсық кейеттен тәріле үшой болықтақ болады. Оны мұңқаған қаддақталағаны еді. Кейі қаддақталықта әбітер кейдің нағаны, көрдің нағаны ұланы еғанды. Қолығыр бұғыта, материалы әңген қаддақ болықта ай. Тұқыл бұл мұққа күхіндері, тоқталығы мұққалы болан мұққа жанарын әйіп бәк. Бұл мәні оңыра әрімені жоннанды ақып. Олар үлеріне мұққа Келілдер оның мұқаны бәйіп болуына біт, оңызды біт, күттіген атылаға біт. Күліқ қара? Сұлғы қасты мұқан жанар. Сұлғы бұл. Мұха мәнді. Бұл қолы бұры бұйы тұлақтан ға. Бұл мәнді бұғыта бар алыр. Бұғыта бар алыр. Оны бұл инеңа жанар. Оны бұл мәнді көбіті үйен бұл. Оны көбітен бізден балық үйе тұрақтан бұл үй тұрлағыда балық алыраттан бізде өтуеғада балық тілден тақсан бері. Ол біреме таттабыз, оттан
وي خاتخ لردان توتدان уже تمرن بال تطر اه اون بولдар اچا күлүттен эме көрөр болох э онто эме тутулуп таа болох бу маны кайдуттар аврак таа э бу эча инде маны иньяга нахал хана да табыт э аны тутатна барактай а төө өргө барар яттан бу колор бүй ханнах мунка олог жирер жери төө өр барар э тебе ол туактуу жада бекелата үч жетере хөбөр аа мунтан ало мына улай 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 яне хэр бибиди манда бидин ол онтак эбе биче бидин төрт мукката ээ олар та хайда аны ол кайда төрт тоннат төбөсү олар та айдан төбөт мына улахаттар сүстактар да аа ол улахаттар түшпаттар ол улахатта 200 метр кнаттак улахан күхүнгү мына күхүнгү биде улахан келлеге таддар мукалап аа ол тон бу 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 ине нэге таддар мы бутунам маны мукалар кэрэ мукалай оттукуй мукайе барата ба аа эдда очогона тылахан баранган өссө эби оңостон бир аа оңостон эбен аддан нана тута буддери мен эта бу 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 баладимы ол эсе мында петас о болады киесе хотуап аа эти Сайын эме мункалачы китти. Сайын эме мункалыбыт. Аа. Ванда чоо сайын үчүн кирете агаятта надыр болдан. Аа. Бул надыр илимден. Илим илим болгон сүрүндөн. Аа. Сайын андык. Ото көйлөр кидин каддак көрөгөт иштегати. Көйлө балык ийнитен берегатту. Аа, көйлө бүтүн бул эме бу нехенене болсо батым бит тугунан туталдыра бут. Нехенек болсо ту. Сиз бу чаана кейин бидлен кеби бакалар бут. Onda onu bir de çoğundan işte ilahen Allah ilahen meran ibtara iki üç yeri. Bir de burada işte baharlar hem bulanlar ulan horak öyle bir bir de bahar bandan kül ayık kül kire. Uğa tas. O kinde balığı kaçta kaldı. Onun yanında mı işte horak öyle bir onu toktan durdu. Bahar bandan. O күдә кирәнә. Уга хат кирәнә, балыга как тәннән хал. Аа, кахта хал. Э. Олата баһарым я. Баһарым бортулага битте. Куһаны. Куһаны. Төке бата инде китендә урыкта дә битегендә аны күәлләреннән менә балыгыннан тохтудык. Эшенеке бу күәлләр Эсэ туп сохтар була. Такча тезе була. Мине сөутатчан. Бүлү угут кемге утел бихи жаннар балыга таркана аллага ди. Бидин эсе бу уачаны балык уя. Аа. Аны бала бу ол сохтан уян тура бири ора үч келле. Оны бен оттон билер ки болан көйлөргөн көрө жерим боло да. Элим бураны ин көрөгөн боло. Аа, бери беккеден кидан таксан бенде. Тортубут хама главна. Бу оттур кодохалар ярен бары чаханадагы баралары би ики тең чаллаха тубак жебитере балык кутутунан күйүккө жараттан мөппөт. Энен оттур кодохалар барта балык тактар. А балык кутуп кеткен. Бәйлер ким кайта ахырына. А балык кутуп. Оны бәйлерин бәйлер көрүнө алдыралар. Бул биде улхан көлдөгө кибетте. Нани баттар. Бәйләрен көрөкөлләрдән, Аллаһстарын көлөттән ахырлар ди. Оттур кодохалар әйне туакта батып алыпта. Оттон туак дем бар ди. Бу деревнән дә комыстак көлөттән оттон туак лелсине ахыптыр дем бар ди. Ол күҗик та. Президент елсин остолугар урылу дем бар ди. Ол елсин менә ва алдаңга бараганга дитер. Мен оттуу жүрөтүм. Аха. Оттуу тапкана төрт машинадан кабиттер бир оңто.
Bu birini körelçülerden mukannan jırttanı neyin jon bar bulu di. Eme üççette eder jon. Aha, onno tuqten hübeliñe tay xolur. Mukkaların talallarıgar, derillerin oğustollarıgar. Tuqtan hağalıq qanadını bastan tu mukkaların bulu da. Bastan ili bastan o kindeke köllerin adı. Onda o köllerge balık kutalları qantta kuhan balıkta her jebekke sayın Элимден де болдур балык куттакка 3-4 жылдан улак. Балык шап болар. Аа. Муутан беси ба. Ол вестене. Ондук. Оно болар экендеге кебеде шап. Туакча. Нехе нехе администрация те кетер. Оны үчаттырын кетер. Бейлер олор эндерге оны көл сыхаттыран каян. Балык ба бол, кана бир. Оны ага састаг мандык эң көдүк жондору да сүбүлөтөн амалтан. Нехе ай ба бат, бу да. Олар ото кемелле ба бол. Олар тошташтан мукалдылар. Мукалды бул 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 алла бул биди жакла бара мандай ятака үзе окутмагандагы урку урку та хуат. Эле бу кеден агалар болду. 2 метрле, 2-3 метрле. Siz beni metrele andık ne de bu yere lapını ara ver taştık ne hava mukalları. Hın taptık işi o şu an ayetliler. Olur bir hem metrele ne kadar. Onu lan be şu da tangan tangıtın olur tam baratın oğram bir dakika mukavo. Oh bu da. Bu da en kalabır ne ya mukalar mukan ne zat. Kırı takar işte katma da vatiyal. Тот лохан эмбабалтаге уну туттуба. А. Уну тахайни тахды буран гаспакан шөйдө комен уру хаджакан. А. Оле баатне. Көрүйдө стиде. Туна лада бата хуана. А, туна нара хабылдан. Оле би хич гаат ер бебит. Растанар, да? А, халаска бетин лага хаат ер бебит. Үдүнө хаба мана мана тотта бебит. А. Оно кутуй якта кибет тотта кибет. Отто сарайга ен така кутуй якса кибет. А. Балык так булай. Мокка. Энеде кутта бийинен батта да бардык тоюл. А. Жер күндү көрөсүлөр Николай Константинович камактан экен. Аха. Көп болдук бир сет турдун жакка. А то бу күндөргө билген эме бу моккаларын берилдер де киндер бу көйлөргө балыкты кирери де туралар эме. Аха. Антон халламы тимди болан аны үйкен көрдөрөк кеп бутук олду болор уттан келин өссө халланда бар. Мукка тухунан көрдөрөн арыкпытен эрендерибит онуттан туруу үлөхөт жону Николай Константинович курдук туруу үлөхөт жону билер буллахатна мехе телеграм канал бар суруюң эрбер деген суруй дахатна телеграмга таксан келега онно бага санагатын суруюң онуттан кими өссө көрөхөтүн багарын кетин мехе ыгдарын очогонун беги эп бигүрөгүдүн устасатык кышы кадири